Assam Gramin Vikas Bank Jirikindeng Branch along manager pen cashier atum amethang asai kacheklemkledet ajok Jirikindeng ahavar arat atum kesung nang. Number 9 Amreng constituency keparlo Jirikindeng ahithi along kedo Assam Gramin Vikas Bank Jirikindeng Branch along manager lapen cashier atum amethang asai cheklemkle ajok e-KYC keklempipe achiklo chiklo kachonghong nang lapen customer atum aphan lake arleng kethe lake rong asopo keplak alam ke keklang ajok tongsekot pen KSA Jirikindeng Head Branch atum birta longsi ko-an ahok ma pu bank along an humri damsi chingki chethan dam. Labangso kahumri dam ahut ahokpet alam longdamsi lapuson kevangjilang arni customer atum aphan kelangplot asai klemverlang pulote sodak pen chesongponji pusi pachinipon pusi pherangke athengno nangpachinidun. আপোনাক মই দেখাই বালি, দেউতাৰ কথা নাহে ইয়াত, পাব্লিক ইয়াত বেলেগ, অকল মই নহয়, বেলেগ কাষ্টমাৰে কৰিব ইয়াত। প্ৰব্লেম আছে, মই এইটো এইটো মই মানা কৰা নাই, বেলেগৰ আছে। এইবিলাক প্ৰব্লেম থাকিব, এইটো চাই অফিচ কামটো থাকিব, এইটোতো 100% problem. 143 photo. Personally, first ko nang chira na khan ang তেওঁ আগতে হৈ গৈছে। Sai dan non ta hedi, monit bang les ne claim claim atu bila nini dhom ni claim time lage, apuni কিয় আছে, টাইম লাগিব কৈছে নে নাই? एक 1 वीक, 1 वीक। तो अभी कैसे हो गया था? 1 week maximum. आप बोला था 1 वीक। नहीं, अगर हम रुको, रुको, रुको। अगर हम फिर कल बुला लेते हैं आपको, किसी का नहीं, किसी का आने से पहले हुआ। ये एक सेकंड, अगर मान लीजिए हम उनको फिर कल ये बुला ना, आज कितना, मेरे कितना मारा, KYC कितना मारा आज? अगर सुनिए, अगर तो बोलो, अगर मान आज KYC हो गया ना, अगर मान लीजिए कितना कस्टमर अगर हम फिर आपको कल बुलाते हैं, मान लीजिए नहीं, नहीं, ये आप घूम फिर आते हैं, कल घूम फिर आते हैं। अच्छा, आपकी बहन को मैम, मैम कह रहे थे, ये बताइए, ये बताइए, कह दीजिए। ইমান দূৰ দূৰ মই নিজে ফিল্ডত গৈছো, গম পাওঁ, বহুত দূৰৰ। নহ'লে আপুনি ইমান গম পাইছে, কেলে ইমান পেণ্ডিং ৰাখিব লাগে? আপুনি গৈ লিংকত, হেৰি অ, লিংকত। আজি হয় কাল না, আজি। লাষ্ট 15 ডেজৰ পৰা। सुनिए, हाँ। अगर आप ना पहले से आप इसको अच्छा से समझा तो बात नहीं बनता। देखो, देखो, ये बात नहीं, आप अगर पहले से इसको समझाता तो बात नहीं बनता ना। आप भी एक एजुकेटेड पर्सन है ना, तो आप वेल बिहेव से बात कीजिए। एक्चुअली हम इनको बोले देखो, 1 वीक देखो, ये बात नहीं, यही तो बात है। हाँ, आप बोलिए, बोलिए। आप भी एक एजुकेटेड पर्सन है ना, आप इसको देख, आपसे जूनियर है ना, आप अच्छा से बात कीजिए, समझ जाएगा ना। जब ये आए, आप, हम बताते हैं, जब ये आएगा तो हम इनको बोले, "भाई, 1 वीक लगेगा।" तो देखो, ठीक है, शुभम, बात सुनो। अभी सर ने बोला ना, सर ने बोला ना, इसका पापा आने से पहले काम हुआ, तो आप इसको अच्छा से समझा सकते हैं, आज हो जाएगा। आपका गलती है ना। नहीं, नहीं, ये है बात, ये गलती है ना। गलती हुआ है, ठीक है। अभी गलती है। अभी देखो, इनका प्रॉब्लम था, अभी सॉर्ट आउट हो गया है, तो अभी झगड़ने में फायदा नहीं। देखो सर, वो हुआ है गलती, ठीक है। देखो, बात आप यहाँ पे देखो, हम समझ रहे हैं, बात आप ठीक बोल रहे हैं। सब कोई लोग एजुकेटेड नहीं है, आपको ही समझना होगा ना। हाँ, हाँ, हाँ। कोई गांव से भी इंसान आएगा। नहीं, नहीं, आप बात सही बोल रहे हैं। तो आपको well behave maintain करना पड़ेगा, क्योंकि देखो, ये इतना डेवलप एरिया नहीं है। एक चीज बता दें, इतना बोले ना, फिर भी हम इनकी बहन को मैम करके बोले। हाँ, बात तो सर, मैम करके हम बोल रहे हैं। लेकिन देखो, देखो सर, देखो, देखो सर, आप लोग क्या बोलेगा? सर ने, हम बोले, हम बोले, सर, सर ने अभी बोला, कितना बजे में काम हुआ इसका? देखो, 1:43 में हुआ। तो अब लेकिन आपने बोला था एक हफ्ता, 2-3 दिन लगेगा, ऐसे बोला था। एक हफ्ता के लिए। आप खुद बोला था, लिंक नहीं 1 वीक इसलिए बोला है कि अगर मान लीजिए, अगर मान लीजिए, अगर ये हम लोग का लिंक कब चला जाता है ना, ट्रांजेक्शन पूरा दिन, आप एक बार पब्लिक से पूछिए कि ट्रांजेक्शन में कितना दिक्कत होता है, सिर्फ लिंक की वजह से। अगर मान लीजिए लिंक चला जाता, आप फिर कल आते, फिर लौट के जाते, फिर आप हमको कुछ बोलते, फिर अभी कैसे, इसीलिए सबको ऐसे गुस्सा करना पड़ेगा क्या सबको? लिंक था, सब इंडिविजुअल आके गुस्सा करो, तभी KYC होगा क्या? हम बता रहे हैं, लिंक होने से हो जाता है, लिंक नहीं होने से तो हम लोग भी मजबूर है ना। लिंक नहीं होने से तो हम लोग मजबूर हैं। हफ्ता में एक बार भी नहीं होता है। लिंक नहीं होने से तो हम लोग मजबूर हैं। हफ्ता में एक बार भी नहीं होता है क्या? ये बात सही। अब देखिए, दूसरी एक चीज़ हम पहले बता दें कि हम ही को देखिए ट्रांजेक्शन भी चलाना है, हम ही को आधार लिंक भी करना है, हम ही को ATM card issue करना है, हम ही को चेक इशू करना है, हम ही को अकाउंट एक्टिव करना है, हम ही को अकाउंट ओपन करना है। आपको ही इतना काम ये तो आपका काम हुआ है ना। ये सब तो आप लोग का काम ही ना, करना पड़ेगा। अगर आप भी उतना काम करेंगे, तो आप भी समझेंगे कि कितना मुश्किल आता है। मैनेजर साहब क्या किया कि पूरा दिन वो सिर्फ ऐसा बैठा रहता है क्या? उनका काम वेरीफाई करना होता है, हम एंट्री करते हैं, उनका वेरीफाई होता है। मैनेजर बैठेंगे नहीं, हम एंट्री करके देंगे सर को, तब सर वेरीफाई करेंगे। दो दो का काम होता है, सब तो इशू मेरा काम करना होता है। बर्डन देने के लिए तो आप लोग बोलना चाहिए ना। हम लोग इतना नहीं कर सकते तो पावर नहीं। पावर नहीं। না, শুন স্যাৰ, এটা কথা। সি যদি না কৰিব নোৱাৰে, যদি মিছবিহেভ হ'লে, আপোনাৰতো অলপ হেল্প কৰিব লাগে না। নাই, মিছবিহেভ না, আপুনি মিছবিহেভৰ কথা কৈছে না কামৰ কথা কৈছে? আজি মিছবিহেভ কাৰণে আহিছে আমি। নাই, নাই, কামৰ কথা সি কাম কৰিছে, হৈ গ'ল already। মিছবিহেভৰ কথা আহিছে আজি। মিছবিহেভৰ নাই, কথা মই তাত কৈছো, পাব্লিক, সেইটো কাৰণে ভেৰিফাই হৈছে। দে, ঠিক আছে। অকল কেচিয়াৰ কৈছে বোলে দেউতাৰ কাৰণে, আপোনাৰ ছোৱালীৰ কাৰণেহে, আপোনাৰ ছোৱালী বোলে আমি চিনি নাপায়। নাই, নাই, এইটো সি কোৱা নাই, এইটো নহ'লে আমি কৰি দিলে হয়। নহয়, সি কৈছে, আপোনাৰ ছোৱালী বুলি আমি গম পোৱা নাই, নহ'লে আমি কৰি দিলে হয় বুলি কৈছে। কথাটো বুজিব, তেওঁৰ ল'ৰা বুলি বুজি পোৱা নাই, মানে as a person মই চিনি পোৱা নাই, এইটো কৈছো। এইটো কোৱা নাই যে আপোনাৰ ল'ৰা হ'লে মই জলদি কৰি দিম, মই এইটো কথা কৈছো। নাই, এইটো পাৰ্চনেল আহি গ'ল না, এইটো পাৰ্চনেল আহি গ'ল। এইটো একে কৈছো। আপোনাৰ ল'ৰা হ'লেও তেওঁক আপুনি মাতিব পাৰে, তেওঁক মানুহটোক মাতি দিয়ক। মই এইটোও কৈছো, হয়, মানুহটোক মাতি দিয়ক। মই ফাৰ্ষ্টত কৈছো, "অ, আপোনাৰ ল'ৰা নেকি? মই চিনি পোৱা নাই, ঠিক আছে। কিন্তু আপোনাৰ ল'ৰা হ'লেও দেৰি হ'লে হয়।" এইটো কথা কৈছো। নাই, এইটো কোৱা মতেতো নহয়। কাষ্টমাৰ কেয়াৰে কেনেকা ট্ৰিট কৰে আপুনি কওকচোন। এইটো তেওঁ অহাৰ আগতে মাৰা হৈ গ'ল, দাদা। সি ল'ৰাটো যেতিয়া আহি ঝগৰা কৰিছে। না, খালি আজি নহয় ন, আনাটো বহুত কিবা নজৰ দিং অলপ। এইটো আছে। নাই, নাই, পইচাটো আছে। বোলে, তহঁতে পইচা নাই একাউণ্টত সদায়। আচ্ছা। এইটো কাৰণে KYC সদায় প্ৰব্লেম হৈ থাকে। নাই, নাই। তেন্তে মই দিছে, নাই, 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 নাই। তোৰ যিমান তাত একাউণ্টত পইচা আছে, সেইটোৱে আছে ইমানটো পইচা। Tum labangso adim along case chingrum nangkok athe pi pulo. Nelitum pini dak Jirikindeng head branch pen patir pipon pensi nelitum aphan ini banghini customer mate la LDRB customer atum nangcomplain pen ajok nelitum pini dak bank along anang hupi nangkok pen nelitum chingki than. Lapen nelitum chinidam je ladak ECR miniar atum la rong asor atum vanglo tangte KYC le juma pusitame akam klem pipe achiklo chiklo chiklo ni jon thom pu. Lapen pini non het jong arni pini tarik 14, oh, 15, sorry, 15. Inut korte Nongke Terang pu do, alangli nelitum aphan nangcomplain pen nelitum vang pen nangchingki chethan pen lasi minute 5 ne minute 10 ne aphi pensi KYC ba pachokdet lapen kedamtang atum aphan abangke asonsi achiklo chiklo KYC pusitame pachok kipidet, iti link ave lapu lapen pen kupo duiti duiti lasi nelitum dak vang nangkok. Nanglitum KSA ahin pen labangso asai jongsi bank asor asai chiklemkle lapen rong aso atum aphan keduk kelak atum aphan achiklo chiklo KYC, e-KYC klem pipe pulo nanglitum kevangjilang arni kopilo klem pon-ik? Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen, un-an pen, rat atum jongsi nangpu nangcomplain do-o pulote nelitum untik, jakong dotik, lapen chethe dotik ke arjapdunji lapen nelitum cherapdun pen kai kita arjapdun thebi rat atum along. To neliphan sitame pini ladak Jirikindeng Assam Gramin Vikas Bank along kaita ke cover KYC a-problem lo. Neli nangchipi KYC documents nangchipi apor dinglo, irui bak ta kaprek lo, rui thom rui ni dolo. Sitame kaita la kam klem pipe ni chevangpo, mo nini thom pi vang chudon po, sona ta po chevang chulo. Than ta kam klem pipe kai ateng si do. Si pini abangke ning chekhang ni lo, manager pen lam tu chipulo, ala manager pen cashier abangke aning achin hang lo sosi, lasonsi ulta netum aphansi ako aning nangkechichu netum aphansi. Kopi apot ma pu nangchunsi poisa thapthedet ke laso apotsi transaction avedetlo, si KYC avedetlo pu. Dak ke transaction kosonsi kedo pu dak KYC avedetlo ya bank masi active inactive ni mati di. Netum aphansi ulta netum aphansi nangkeputhu lasi lo, lapen non aphi an ke alangtum aphansi ning chihak pen alam dolo inut pulo lasi non abangke alangtumsi menmen. Apor menmi minute hini kethom aphi an nangpachokchedet lasonlo. Ingrui rui ni nai pu apotsi 1 minute 2 minute angbong pachokpidetlo ma? Oh, kalang lo. Mane ining chihak hete, mane akam nangklem pipe lason lo. Kalite mane chichini chethek amonit le vangve te lason de, alangtum favorism amonit le vangve te, kam klem pipe lasonsi theklong. Lasi, lason pulote rong aso atum ke kosonsi a-issue address po, lalo.